Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu Police Station keparlo pon angkang Diphu Rongkhelan along raki ahormu pen bang kethom atum raikom saikhi arideng kachingnang. Mahamaya pen Korkanthi angkang along pen chainong bihak klembang atum chelangpetsi pherangke amei kangni pon. Kilik apor ahut ke Karbi rat atum ta matha pame nangji pusi APHLC ameiphu IAS retired J I Kathar pen pherangke athengno ningje pon. Korean cigarette carton hompho kep pen inut abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong along semi raki ahormu mate drugs bihak klembang atum aphi-ong nangjum bom tanglo. Laso ajok pen Karbi Anglong along kedo ariso ejang atum mate ove kimi atum aphan isi phere meme ang-ang ason nangle bom tanglo. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 22 arni Diphu Police Station keparlo pon Diphu Rongkhelan KG School adung het along kedo William Kathar atum pen anam pen kepado bom ahem along semi raikom saikhi atum kiri kekruk asai dengdamlo. Lapen raikom saikhi atum pen labangso ahem along kiri kekruk asai kedengdam apor ahut semi sabon ehom long ponlo. Lapen labangso sabon ehom along semi raki ahormu mate drugs gram 4 an long ponlo. Lapen ke duma ahom hom 14 an long ponlo. Labangso duma ahom along pen semi raki ahormu mate drugs gram 5.98 an long ponlo. Pangrumpet pen gram 5.98 an raki ahormu pangrumpet pen long ponlo. Lapen labangso along semi raki amu mate tablet semi mu 20 an long ponlo. Biji mate injection semi 8 semi long pon thulo. Pen tangka kereng semi 65,000 an semi long ponlo. Amu labangso raki ahormu mate drugs pen raikom saikhi arideng kachingnang chek atum Bukla Adorso asor Longso, Lahorijan pen Rumini, lapen Nagaland pen Rahul Paul pusi pangthek pon. Diphu raikom saikhi atum pen labang kethom atum aphan ta cheparideng ponsi sai aron teng pen klem ponlo. Karbi Anglong arat atum ta non abangke keduk kachirok tok abang akenangsot lo. Athe raki bihak klembang atum Karbi Anglong ta non ke nangjum put anpinlo. Lasi lahai raki bihak klembang atum aphan pangthek ponsi rong pen kepaduk pachelo abang akenangsot lo. Kali putangte non ove kimi ariso ejang atum kenahok etji angring thetan pu pusi chirok tok arat atum pen chethan pon rinti. Samelangso Police Station lapen Dokmoka Police Station keparlo pon angkang jasemet pet pen Langlokso, Samelangso, Beloghat, Borpung lapen ke Inglong ari along kedo chainong bihak klembang atum chelangpet pensi kedamtang Arkoi niphai 21 arni pherangke amei kangni pon. Keduk det kesung keboi det arat atum klimsomar atum aphan toklang pacharli aphan lapen ke kesung keboi aphan pusi chainong chepangrenglo. Mo kesung keboi ahut abangso chainong chepangreng pensi isi avarsai chelongdunji aphan pusi alanglitum pen duk chepadik krim semi chainong chepangreng ponlo. Lapen semi chainong kachejordunji aphan hithi kheloving ajok kesung dokoklo. Lasi chainong bihak klembang atum rong kedam ahut abangsi labangso chainong chejor ponlo. Bonsemi sorkar atum pen isi hini aron kepathik padokok ajoine pensi chainong kachejorji atum pen semi ko-an ma ador kelong nangji laso ateng abangke kelongledetlo. Lasi ahokpet anam pen chainong kenam lapen kejor kelongji aphansi varsai nangpi nangji pusi alanglitum pen kehang pido ponlo. Labangso aputhak semi Karbi Anglong Autonomous Council along keja atum pen semi danglok hamphang asong atum ta nangcherap nangchetudun nangji pusi Dokmoka along kedo biha bepar klembangphu ameiphu Bidisor Teron pen choningri pon. Athema ladak atikup thetang. Lasi nelihin pen choningrilo, nelitum la Mahamaya Korkanthi Bepari Committee ahin pen choningrilo. Lasi labangso abihar bepar abang tovar sitame jokvan nangji, kesung avedet nangji. Lasi kadokave song hamphang do-an aphan ta choningrilo. Labangso abihar bepar along abangke nojor nangnelo. Lasi asontin sitame department do. Hala department atumsi bang asai cheklempo. Lasi kaprek kaprek atum abangke labangso abihar bepar along abangke pasiksak dundedetsi nelitum ahin pen choningrilo. Pasiksak dundedet te meparji pusi nelitum ahin pen choningrilo. Athema rong akesung ta chini nangji. Bang nongpi nongdur kachojor cholang ke kopine akesung lone kopi lone. Laso aputhak sitame chini nangji. Lasi council along kechari abangphu abangphi atum aphan sitame choningrilo, la nongpi nongdur chojor cholang ahin amo abangke ahubida abang pi nangji. Lasi Hojai district, Nagaon district along ke bang open. Lasi hadak ason thakthak si council kechari atum sitame, kethe keding atum sitame, laso avarsai abang piji ma pusi nelitum ahin pen ningthelo. Lasi labangso anongpi nongdur abangke chojor cholang abangke joike joiphang pen chojor cholang long nangji pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lasi non ephrang kevangji abangke kadokave song hamphang atum sitame nangcherapdunpo, nangchetudunpo pusi nelitum ningthelo, je chojor longpo, chojang longpo, mate along kaprek a-district sitame chojor cholang dam longpo, thang siksak ningnak pipelo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Kong ke-endet aphan ta kali, katikup thetan thetan do rong rup ke. Lasi nelitum ahin pen choningri lethot lethotlo. Lasi laso abehar bepar abangke klem me-et dam me-etji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen ilitum kachinghon nei Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli aning klaret klarbor si do, alangli sitame laso asai along pen nangchedondunpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Lapen ilitum kachinghon nei Korkanthi along MAC ilitum Sir Raju Tisso, alangli sita aphan sitame nelitum ning chethelo, jakong nangpidunpo pu. Lapen Mahamaya homosti along Sir Doctor, sorry, Sir Lunsing Teron, alangli ta aning klaret klarbor, alangli ta nelitum aphan jakong nangpidunpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Lasi la nongpi nongdur chojor cholang amo abangke kaprek kaprek atum sitame siksak ningnak kepipedetji aphansi nelitum labangso Korkanthi Mahamaya homosti behar bepar a-committee ahin pen choningrilo. Lasi klem me-et dam me-etji aphansi nelitum ahin pen la-ansi neli lam sitame ington-ikkoklo pu rong asar do. Karbi arat atum elections vote kejok mate kilik apor ahut matha pame nangji. Athe Karbi Anglong along APHLC atum jongsi jakong vangvedet lapen BJP lapen Congress atumsi jakong chevangthu le putangte, Karbi Anglong along nangkedun kebe kechesu atum aphan isi varsai kimi mate aning nangrongdun bompo. Bonsitame Karbi arat atum ke nangsungdun thu bompo. Bonta APHLC atum kilik haidet mate election nanghaidet lapen jakong chevanglo putangte, Karbi Anglong along lahai nangkedun kebe kechesu atum nangsungdunvikji lapen ke Karbi arat atumsi joike pen dolongpo. Lasi Karbi arat atum ta vote kejok ahut mate kilik apor ahut ke matha pame nangji pusi APHLC amaiphu IAS retired J I Kathar pen pherangke thinu ningje pon. Rat aphan itum pachini kangtung ke lahelo. Ilitum election pu alam mathakrang nangne. Non APHLC jongsi hai un-ete, APHLC jongsi remdet pulote komatlo aning karong naiji, lasi itum chini nangji. Lapen itum haidetlote komat atumlo kanahok neiji. Kanahok neiji ke Karbi Anglong kapivir kangtung atum bodi. Karbi Anglong nangkacherai thip atumsi halatum helo kanahok neiji. Athema nang halatum nangcherai un-edetpo, APHLC haidetlote. Lake Bongo Sena pen Bihar Sena atumlo. Itum APHLC haidetlote Bongo Sena pen Bihar Sena helo kaluksan neiji, alanglitum helo kephubat neiji ke. Laso alam Karbi atum chini peme nangji, Inglong arat atum chini peme nangji. Jongsi BJP hailo tangte, Congress hailo tangte, CPIML hailo tangte, Lake Bongo Sena atum helo ale kelongneji, Bihar Sena atum helo ale kelongneji lake. Alanglitum Karbi Anglong cherai det longpo anke. Non het jong la Daldali along mass joining program along. Karbi Anglong raikom sakhi atum kedo kachrok tok ajoine pen lapen arnivang sitame alanglitum asai kecheklem pame pen ajok pensi lapuson thakthak si kedamtang Arkoi niphai 20 arni sitame arni kangsam porphai 2 apor malom sitame raikom sakhi atum pen arnivang ason aban Lahorijan check post along kidi kekruk asai kedeng bom apor ahut pisi ihum dam throk atruck along UP 21 BN 1625 along sitame raikom kidi kekruk asai dengponlo. Lapen labangso raikom sakhi atum pen labang dam throk truck along kidi kekruk asai dengdunsi Korean cigarette carton 50 pen longponlo. Labangso cigarette pen kachenangchek abangphu Sunil Kumar Uttar Pradesh asor pusi pangthekpon. Raikom sakhi atum pen labangso aron ri pen cigarette lapen kachenangchek abangphu aphan cheparedengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangtonpon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetongpon chulonang, kardom.